Eestis oli eelmisel aastal rekordarv madal sündivus, põhjuseks sünnitusealiste naiste vähesus. Pirita spordikeskuse staadionil toimus suur ja uhke võimlemispidu. 1717 osaleja ja 2000 pealtvaatajaga. Tere õhtust, sõbrad, on esmaspäev 5. juuni TV3 eetris Tallinna uudised. Sündide arv üle Eesti on langustrendis. Kõige olulisem põhjus on sünnitusealiste naiste vähesus. Üha rohkem naisi lükkab edasi ka esiklapse saamise. Olete mõelnud, et millal te võiksite lapse saada, et vanusemõttes 30, praegu on 25, aega on. Pigem see kõik 30 ringis äkki. Aga miks nii hilja? Ei tea, tahaks elu elada, reisida, karjääri teha. Kahjuks on 6 last juba. Kui tubli, 6 last. Jah. Jummel küll, kui vanad olete siis? 24. Kuigi mõnel naisel võib tõesti 6 last olla, näitab Tervise Arengu Instituudi viimane uuring, et Eestis sündide arv väheneb. Eelmisel aastal tuli Eestis ilmale kokku 11571 last. See on 1575 last vähem kui aasta varem ning ühtlasi on see ka selle aastatuhande kõige madalam sündide arv. Üks peamisi põhjuseid on madal seis sünnitusealiste naiste arvus. Praegu sünnitusealiseks on saanud need naised, kes sündisid siis aastatel 97-98, siis oli ka sündimus madal. Ja sünnitusealisteks naisteks loetakse siis statistiliselt elu aastatel 15-49. Need naised lükkavad aga järjest kaugemasse tulevikuga oma esimest sünnitust. Tai andmetel oli 1992. aastal esmasünnitaja keskmine vanus 22,7 eluaastat. Eelmisel aastal oli see vanus aga 29,4 eluaastat. Enne lapse saamist soovitakse esmalt maailmas ringi rännata, siis soetada kindel töökoht, eluase ja majanduslik stabiilsus. Kui aga jätta esiklapse sünd hilja peale, on tõenäosus, et perre sünnib rohkem lapsi, ka väiksem. Teispidi panen südamele, et väga kõrgesse vanusesse ei maksaks esiklapse sündi lükata, sest et meie keha vananeb ikka seda moodi edasi, et kui see esiklapse sünd väga kaugesse tulevikku sinna 35 pluss aastat lükata, et siis hakkab naistel viljakus langema ja mitte alati ei saa moodne meditsiin siis aidata. Tallinnas on aga sündide osas kõik suhteliselt hästi olnud, mis on ka loogiline, sest Tallinnas on rohkem tööd ja elab ka rohkem inimesi. Eelmisel aastal sündis emadele, kelle elukoht oli Tallinn, 3899 last. Madalaim sündivus oli meie pealinnas hoopis 2000. aastal, kui ilmale tuli 3733 last. Linnapildis hakkab suure põua ajal muru kuivama ning et seda vältid otsustas linn, et hakkab järgjärgult niitmist vähendama. Linnas on ka mitmeid haljasalasid, kus taimed kasvavad looduslikult, et seal elav loomastik ja taimede liigirikkus oleks meile kõigile ka näha. Tallinn palus oma koostööpartneritel peatada muru niitmise, sest kuiv periood on taimedele liiga teinud. Samas on Tallinnal kavaski laiendada alasid, kus niidetakse vähem ja harvem. Talvel hakkaksid kehtima uued koostöölepingud teehoolduse teemal. Ühtlasi on sellega reguleeritud ka niitmise korraldus ja need uued lepingud näevad ette ka mitmel alal hõredamat niitmist eesmärgiga suurendada elurikkust Tallinnas ja panna inimesi harjuma mõttega, et tegelikult muru võib olla linnale oluliselt kasulikum, kui ta on natuke kõrgem, kui muru on hästi madal. Siis ta nagu, ütleme nii, kuumeneb kiiremini ja kui mur on kõrgem ja seal on ka taimiteisi olemas, nad paremini hoiavad vett ja sellega aitavad ka natuke temperatuuri reguleerida. Murule lisatakse ka niidutaimi, et mitmekesistada loodust. On tähele pandud, et pikemad taimed hoiavad rohkem niiskust ning pakuvad kuumal ajal leevendust. Tänavu on eriti kuiv periood tabanud meid juba maikuust alates. Ainult 29% maikuu jooksul normatiivist sademeid oli ja selles mõttes on meie jaoks nagu tegemist olulise kliimamuutuse tunnusega, et kui me näiteks 10 aastat tagasi panime paika Tallinna haljastute hooldusintensiivsused, siis olukord ka sademete mõttes oli natukene teine ja haljastuse peal toimetamine oli võimalik nagu intensiivsemalt teostada.
väga intensiivselt tegeleme siis noorte puude kastmisega ja homme arutame ka natukene seda, et kuidas me selliseid ilusamaid haljasalasid ka kastmisega suudaksime linnaruumis rohelisena hoida. Niitmist peetakse kasulikuks ka puukide vastu. Puugid nimelt haagivad inimese külge heinalt või rohult. Selle kohta aga, et rohkem niitmine vähem puuke tähendaks, puuduvad andmed. Täna tunnustati Eesti tublisid keskkonnahoidlike koole ja lasteaedu, kes pälvisid panuse eest looduse hoidmisesse keskkonnamärgise roheline lipp. Üle Eesti tunnustati 62 õppeasutust, nendest pea pooled asuvad Tallinnas. Rohelipu kasutusõigus antakse koolidele ja lasteaedadele 8 aastaks. Rohelise kooli programm sai alguse 2016. aastal Tallinnas ning selle aja jooksul on just pealinna lapsed kõige innukavalt programmis osalenud. Pirital oli nädalavahetusel näha rahvarõivas inimesi liikumas ja autod ei tahtnud Pirita spordikeskuse juurde ära mahtuda. Eesti spordiselts Kalev korraldas Tallinna võimlemispeo Õhus on liikumist. Nii tähistati lastekaitsepäeva ja Pirital omaselt tehti seda ka sportlikult. Siin Pirita spordikeskuse staadionil on kohe-kohe algamas 23. võimlemispidu. Nagu te näete, tribüünid on rahvast täis ja tõotab tulla üks vahva pidu. Kuigi peo pani liikumise aastal liikuma Tallinna ja Harjuma väikesed ja suured võimlejad, olid kõik Eesti maakonnad esindatud. On Põlvast, on Võrust, on Iiumaalt, on Ida-Virumaalt, on Järvamaalt. Et väga paljudest erinevatest piirkondest ja nad ütlesid, et nad väga fännavad seda Tallinna võimlemispidu ja nad tahavad siin olla. 23. Tallinna võimlemispidu kandis pealkirja Õhus on liikumist. Kus sina oled siia tulnud? Teela, ma lasteaiast. Kas sulle meeldib tantsida? Millised tantsased täna tantsid? Lõbusaid räkedeid. Natukene on veel aega tantsupeoni, et kas värin on ka sees? Natukene, aga mitte midagi väga hullu. Kus kaugelt tuled? Ikka Harjumaalt, noh, Tallinnast, Kristiinast. Kui kaua pidid tantse enne harjutama, et siia saada tantsima? Ikka kogu kooliaasta olema harjutanud. Kaua olete pidanud õppima, et nüüd saite siia tulla tantsima? Minu arust me hakkasime eelmisest aastast õppima. Seda katsu võib aga kava. Ja mitu korda nädalas siis treeni teete? Kaks oli. Jaa, kaks. Ja vahepeal oli meil niimoodi, et kui oli nagu ennem seda neid katseid, on ju, noh. Seda, siis me tegime nagu rohkem mõnikord, Mare võttis meid tundidest ja siis me natukene harjutasime. Kokku osales võimlemispeol 1717 osalejat 2000 pealtvaatajaga. Mille all teie viimati mõnd muusiumi külastasite? Aprillis hakkas kehtima Eesti muusiumide aastane muusiumikaart, millel nüüdseks juba üle 4500 omaniku. Muusiumikaart aga piiramatu ligipääsu enam kui 100 muusiumi, galeriisse ja elamuskeskusesse. Suurkildi hoone on väga huvitav. Ma ütleks, et tervishoiu muusium. Eesti kunstimuusium. Mina käin ka tavaliselt kui Eesti kunstimuusiumis, aga tavaliselt ei käi väga muusiumites. Kumu. Muusiumikaardi projekt sai alguse 3 aastat tagasi Soome eeskujust. Soomes on muusiokortti väga populaarne ja sell on üle veerand miljoni kasutaja. Ja me Soome muusiumikaardiga oleme rääkinud, et kui Eesti muusiumikaardi algus on kena olnud on ju, ja mõnda aega Eestis juba käinud, siis me arutame seda lähemalt, aga seal on päris palju detaile, et alates maksuküsimustest kuni selle, et Soomes on 350 muusiumit, meil on 100, et kuidas see täpselt kõik tehniliselt toimima saab, et sellega läheb hetk aega, aga ja muidugi me oleme väga paljudelt kuulnud eestlased, kes elavad Soomes, kelle on juba aastaid olnud muusiumikaart olemas, et nad hea meelega ostaksid ühise ja käiksid kodus Eestis käies muusiumides ja Soomes elades Soomes muusiumides. Eesti muusiumikaart maksab 59 eurot ja on digitaalne. Töötab QR-koodi põhiselt ning seda saavad kasutada nii eestlased kui ka Eestit külastavad välismaallased. Muusiumikaardi hinda tõsta või langetada pole eesmärk. Pigem vaadatakse, mida muusiumid ise oma pileti hindadega teevad. Muusiumikaardi omanik on praegu üle 4500.
mis on tegelikult väga hea tulemus. Meil on väga hea meel, et muuseumikaardi omanike nii palju on ja kindlasti neid lähiajal lisandub juurde. Eriti meel on mul selle üle, et väga paljud on ka juba muuseumidesse jõudnud, et kõige aktiivsem muuseum külastaja on üle 20 korra juba selle 2 kuu jooksul käinud muuseumides, nii et on väga aktiivseid külastajaid ka. Nüüd aga teeme väikese kokkuvõtte Tallinna vanalinna päevadest, kuhu mahtus mitmeid rongkäike, põnevaid avastamisi. Üllatuslikult toimus sel aastal ka vanalinna tänava piknik. Tallinna vanalinna päevad on suve alguses toimuvad pidustused Tallinna vanalinnas, mida korraldatakse alates 1982. aastast. See on suurim vanalinna kultuuripärandite kogukonda käsitlev ja tähtsustav festival, kus 3 päeva jooksul toimub linnarahvale ja külalistele mitmesuguseid muusika, teatri, kunsti ja spordiüritusi. Nii ka sel aastal. Näiteks toimus laupäeval heategevuslik rongkäik Schnelli tiigi ääres, mille teekond oli jõukohane igas eas 2- ja 4-jalgsetele. Aivar, kes on 2 armsa koera, Noora ja Meri omanik, peab käpakäigu heategevusest väga lugu. No, minu jaoks üldse see sõna lemmikloom on natukene vale, et ta on pereliige. Ehk et kui need koerte varjupaiku ja kõiki neid vaadata ja kuuldes siin viimased ajal need uudiseid, mis on, et siis tundub, et väga paljudele see puu kohale jõudnud, et ta on pereliige, mitte mingi mängukann hetkeks, et ka see oli kindlasti üks väga tähtis osa, et teadvustada. Et. Ka teinegi rongkäik leidis aset tornide väljakul, seda puhkuvis tee Hildegardi ürdi aeda. Ja see vanalinna aed on eriline, sest selle aja loojad, vanalinna elanikud, on otsustanud, et nad loovad mitte lihtsalt ühe suvalise aja, vaid kasutavad Hildegardi ehk üle 100 aasta tagasi elanud sellise kirikutegelase juhtnööre selle kohta, milliseid tarbe taimi tuleb kasvatada, kuidas tuleb seda teha. Ja see aed on väga eriline nii taime valiku kui ka selle ülesehituse poolest. Kirstordil vanalinna päevade raames oli loomulikult 70 meetri pikkune piknikulaud, kuhu oli toodatud vanalinna elanikud, külalised, fännid, toetajad. Kõik, kes pidasid lugu vanalinnast kui erilisest linnaruumist. Selle mõtte taga oligi see, et kuidas siis liita kokku omavahel vanalinna restoranid, et kõike, mida te näete siin laua peal, on kokku pannud siis erinevad restoranid Vene tänaval, eks ütlen, et seal on Raado, Olde Hansa, Spot, Contravento, pitsad, et mõte ongi tulla niimoodi kogukonnana kokku. Olid isegi üllatunud, et kui kell sai 7, siis 10 sekundiga oli laud täis. Ei, me ei olnud üllatunud, absoluutselt me arvasime, et see nii lähebki, sest esialgselt me arvasime äkki 50 meetrisest lauast piisab, aga siis arutajate käigus otsustasime, et 70 meetrit on see ka miinimum. Kõik, kes osalesid vanalinna päevadel, said pidustuste käigus tutvuda Tallinna ajalooga. Ühtlasi tähistati festivaliga ka suve algust. Teisipäeval võib sadada rahet ja sooja tuleb kuni 22 kraadi. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu teisipäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel +7 kuni +9 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma, on äikese oht. Sooja teisipäeval 19 kraadi. Öösel vastu 3. päeva on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +6 kuni +8 kraadi. Päeval on päikesevaisteline, sajuta ilm, sooja 3. päevaks 17 kraadi. Öösel vastu 4. päeva on selge sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +5 kuni +7 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhtul on pilvisem ja suureneb hoovihma võimalus. Sooja ootame 4. päevaks 20 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 5. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!